¡Qué horrible! ¡No saben tocar! Aquí tenemos a Mr. Tree y a Simón. Ya, paren que me revientan los oídos. Aquí tenemos a el Tuner. ¿Quién le disparó a Tuner? Y aquí tenemos a Mr. Frank Computer, a Pinky y a Jevin. ¡Pero qué feo canta! Todos ustedes me decepcionaron. Este iba a ser un gran show y lo arruinaron. Oiga, Oren, ¿y qué va a hacer con el sombrero negro? Ah, no te lo pongas. Es que ya me lo puse. No te pases de asqueroso. ¡Tranquilo! No es tu culpa que mal pensaran lo de Clacker y Garnold. ¿Qué? ¿Ahora qué dije?